Nesta terça-feira, 19, a TV Globo exhibirá en seu bloco Corujao e o filme Cine Hollywoodí. O longa tema direzao de Halder Gómez se foi lanzado no ano de 2012. Tem 1h31 minutos de duração. Conta com Edmil Soncillo, Roberto Bontempo e Miriam Freeland MC, elenco principal. Sinopse do filme, nos anos 70, habitantes de uma cidade do interior. Pasarán a desfrutar de un bemate entao desconocido, a televisao. Porém, o aparello afasto as pessoas do cinema. Agora, cabe ao proprietario do cinema local tentar atraer o público de volta. Trailer do filme Cine Hollywoodí, vai ao ar ás 1h06 de la madrugada no Bloco Corujao, logo após o liso es de un crime. Veja tamén Capita Marvel 5 diferenzas entre o filme e os cuadriños ja asistiu ao filme? Gostou? Deixe seu comentario, siga o entreterse tamén no Google Noticias, clique a Q e M seguida aperte M seguir artigos relacionados.